Республика ийэлэрэ кэрэни түстүүллэр бүгүн Дьокуускайдааҕы Сүрбалтыс нүөмэрдээх оскуола иһинэн Кэрэ ситимэ диэн аан бастакы ийэ уонна кыыс үҥкүү бөлөҕө тэрилиннэ. Оскуола көхтөөх төрөппүттэрэ биир сүбэнэн ийэ уонна кыыс оҕо икки ардыларыгар истиҥ сыһыаны олохтуур инниттэн Кэрэ ситимэ бөлөҕү тэрийдилэр. Бу бырайыагы Россия ийэлэрэ бүтүн Россиятааҕы хамсааһын Саха сиринээҕи салаата өйөөтө. Салайааччыта Прасковья Борисова бу бырайыак республикаҕа сонун сүүрээн буоларын бэлиэтээтэ уонна дьиэ кэргэн дьарыктаах буолуутугар үчүгэй тирэх диэн эттэ. Билигин оскуолаҕа бэйэ күүһүнэн үҥкүү салаата оҥоһуллубут, онон нэдиэлэҕэ иккитэ ийэ оҕотунаан кэлэн үҥкүү дьарыгар сылдьар кыахтанна. Уопсайынан сүүстэн тахха уже баар. Уонна үлэбит бу иккис чиэпэртэн хаҕаланна. Уонна ийэлэрбит дьэ подтянись гынан эрэр. Уонна иккиэн тэҥҥинэн хайдар буоллахтан холобура оҕото даҕаны под присмотром улахаттар эмиэ бааллар улахан кыргыттар маамаларын кытта кэлэллэр наһаа үчүгэй. Ийэ холобура оҕотун ханна маатын хирдэргэ илдьэр буолла ол бу дворецтарга ҥиэн онно эмиэ бириэмэ бөҕө барар ким эрэ илдьэр ким эрэ холото хуох буолан хаалар ол проблема куоракка наһаа элбэх. Оттон бу манна тэбис тэҥҥэ таарыйа бэйэтэ баран эмиэ эрчиллэн кэлэр наһаа үчүгэй.